Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akka i tṣebḥit, ara wen-d-nawi akka i Tizi Uzzu. Aql-aɣ la place Lɛemmar Imeẓyan, ssaḥat Lɛemmar Imeẓyan i s-qqaren tura, wemkan akini, i d-izgan zdat n wexxam n tɣiwant n zik n temdint n Tizi Uzzu. Donc, yeqqel d lmusée, ma d la place akini qqaren-as la place Lɛemmar Imeẓyan. Axir, bonjour. Aql-aɣ tlemmast n temdint, mazal ur wala lɣaci ṣṣbeḥit akini. Akka d-tettwalim, tura i d-tteffɣen, ttazzalen akk i lxedma, ama d tikeryas, ama d annat. Aql-aɣ i tlemmast n temdint, rond-point du centre-ville. Nniɣ-as kan ad wen-id-xedmeɣ srid akini, bac ad d-twalim tamdint tamezwarut, atan ttekkaren-d yimdanen, ttazzalen akk i lecɣal-nsen. Ad nettmenni-as i kul yiwen ad yaweḍ ɣer lebɣi-ines, akken i wen-nettmenni ula d kunwi, anda ma tebɣam tilim, ad nettmenni-awen lxir, lehna di tṣebḥit. D acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, wen-d-awiɣ kan imahat akka kra n lweqt, ad wen-id-xedmeɣ la revue de presse, anda ad nexdem la revue de presse, anda ad d-awiɣ ɣef terbaɛt n la JSK i ixesren malheureusement iḍelli. Texser ɛla xaṭer, bon, tella-d l'erreur u penalty, un penalty, il est valable, yeɛni c'est pas la peine ad ttɛeggiḍen kra. Nekkni nwala-t, c'est un penalty valable. Anda imahat llan widak inin dihin da. Texser JSK, xaṭer ur d-tewwi ara les buts. Tḍeyyeɛ les buts-ines, tḍeyyeɛ les occasions igi tezmer ad terbeḥ. Si dinna i texser. Sinon, anwi ileɛben mliḥ i d-nwala nekkni, nwala-d deux faits. Tamezwarut d Ben Bot, Ben Bot toujours égal à lui-même. Bon, Ben Bot yessefraḥ, yessefraḥ la JSK, d ayen lɛali. Ncallah ad ikemmel kan akka, ncallah mbeɛd ad yawi ama d l'équipe nationale. Voilà, Ben Bot, donc, yessefraḥ mliḥ. U Ɛeddadi, malheureusement, yeblisi. Ayaki yettxewwif aṭas, yettxewwif aṭas la JSK. Xaṭer lweqt ideg yettuɣal yeqqel c'est le pivot central n la JSK. Malheureusement, yeblisi. U la blessure-agi, ncallah kan d ayen ur yuɛiren ara, u d ayen imahat ad yeḥlu s lɛejlan, bac akkenni ad ikemmel le rôle-ines. C'est un rôle, d'ailleurs, akken kan yeffeɣ Ɛeddadi blessé, yeffeɣ kan Ɛeddadi, yenqes le régime n la JSK. Donc, voilà, c'est d wiki les faits importants i d-nwala, yeɛni, ḥaqiqa, yeɛni. Tettwalim aql-aken i temdint n Tizi Uzzu, i tlemmast n temdint. Donc, les faits akini, texser JSK, axaṭer ur d-tewwi ara les buts, wala amek ratin deux buts, bêtement i ratin. Dɣa Banuḥ yefka tussiɣt-nni, anda yerrati à 1 mètre, à 1 mètre de bois. Twalam amek i yerrati. Donc, d wakini ad d-nawi mebla ccek, ad d-nawi fell-as mbeɛd. La revue de presse, newwi-awen-id le buteur akked compétition, ad d-nawi ad nẓer d acu i d-wwin yiɣmisen ɣef wayakini. Ma yella wwin-d objectivement, neɣ xaṭi. Akka tettwalim aql-aɣ i tlemmast n temdint. Ad nelḥu akkin ar tama-yin ciṭuḥ. Ad nelḥu akkin. Voilà, aql-aɣ di Tizi Uzzu, 7 décembre 2019. Voilà, bɣiɣ ad d-sekneɣ tamdint, wa d-nferreɣ, nexdem une émission iḍelli, nɛeṭṭel. 2 swayeɛ d nnefs. Nexdem-d en direct, u diɣen nkemmel nqeṣṣer ɣef 8 armi d 10, armi d 10 u nneṣ. Voilà. Aql-aɣ di tlemmast n temdint. Bonjour a Farid. Azul a Farid, ad ḥemmel commentaire dinna. Tanemmirt-ik. Ṣbaḥ lxir, akken qqaren zik, azul. Voilà, tamdint n Tizi Uzzu. La circulation tettɣawal, hein. Faut faire attention, mi ara tgezmeḍ dakini, mi ara tgezmeḍ daki tamdint n Tizi Uzzu, ṣṣebḥit neɣ deg yiḍ, d rodéo, hein, ttɣawalen. Surtout, xeẓrewt ar tama-inu, ulac même pas l'éclairage. Yettxaṣṣa l'éclairage, tura mi ara naweḍ ar dihin, vraiment d ṭṭlam, ah. Donc, yezmer lḥal win i d-yuqmen mu yecɛel ara mliḥ les phares-ines, yezmer lḥal ad d-yeḍru l'accident. Ad ibɛed Rebbi fell-awen, fell-aneɣ, d lmumnin merra. Voilà, imi ara dewreɣ akka la caméra, c'est pour éviter de ne pas froisser wid i d-izeggren akkagi, bac ur d-qqaren ara tṣewreḍ-aɣ-id neɣ tuxem à leur insu. Donc, ttdewwireɣ la caméra, ya ttṣubbeɣ lqaɛa, ya ttdewwireɣ vers une autre direction, bac ur d-yeqqar ara yiwen ayen i yi-d-tṣewwreḍ neɣ i d-, twalam dakini ulac l'éclairage. Ixuṣṣ l'éclairage dakini. Ixuṣṣ l'éclairage i tlemmast n temdint. Yettxaṣṣa l'éclairage malheureusement. Amkan akini dɣa, c'est une catastrophe. Yettxaṣṣa l'éclairage deg yiḍ. Mbeɛd mi ara yezger wabɛaḍ, ḥader ɣef iqejjaren-ik. Akka wen-id-nniɣ, il faut faire attention mi ara tzegreḍ dagi tlemmast n temdint, ttɣawalen les véhicules, tiswiɛin ttettun iman-nsen, u ttɣawalen diɣen ad awḍen ar lxedma-nsen, kul yiwen d acu i t-iceɣben. Donc, ça donne ça. Donc, akka wen-id-nniɣ, la JSK texṣer iḍelli, d la faute-is imi i texṣer. Voilà. هذه هي. Donc, imi ḍewreɣ akkagi, tura ad twalim dakini comment, amek i ttɣawalen. Ah, voilà. Xeẓrut mliḥ amek i ttɣawalen les véhicules dakini tlemmast n temdint. C'est vraiment, tiswiɛin, voilà. Donc, akkagi, aql-aɣ di tlemmast n temdint. Ad twalim kan akka l'ambiance, la ville amek, tura i ttekkaren yimdanen, voilà. Akka ciṭuḥ ad wen-id-awiɣ la revue de presse. Ad d-nwali d acu i d-nnan yiɣmisen. Voilà. Ad twalim amek i ttɣawalen, la circulation automobile daki tiswiɛin, llan kra, vraiment, attention. Ulac les ralentisseurs, ulac ayen, twalam. Vraiment, faut faire attention amek ara tzegreḍ daki. Voilà. Vraiment difficile, hein. Voilà. Même lkiran. Hop, hop, hop. Eh oui. Voilà. Voilà. Ayaw, nruḥ akkin. Ad nkemmel ar dihin ar zdat. Voilà, aql-aɣ di tlemmast n temdint. Ass-akini rsiɣ-d ibbiṛi, ma tebɣam ad t-id-twalim. Hada ibbiṛi. Rsiɣ-d ibbiṛi. Azul fell-awen, axir fell-awen. Rsiɣ-d ibbiṛi. D asemmiḍ, asemmiḍ lḥal di tṣebḥit. Mačči d asemmiḍ ameqqran, mais d asemmiḍ. Donc, il faut faire attention. Dommage kan texṣer la JSK iḍelli. Il aurait pu gagner. هذه هي. Malheureusement, Banuḥ irati, Ḥemrun irati, Banuḥ irati deux fois la. Malheureusement, voilà. Voilà, ttazzalen lkiran. Ba, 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 ba. Voilà. Tura ttwalim amek i ttazzalen, vraiment ttɣawalent les véhicules dagi. Imi ara d-leḥḥun ṣṣbeḥit, ttɣawalen mliḥ. Qlil wid ileḥḥun akka s leɛqel. Twalim les véhicules. Donc, acu awen-d-iniɣ, awen-d-iniɣ, qqimet-d yid-neɣ deg yiḍ, tameddit, deg yiḍ, ass-agi deg yiḍ, le 7 décembre. Ɣef 9 n yiḍ akken nwulef ad d-nexdem srid-nneɣ, iliwet-d yid-neɣ, ad d-tinim awal-nwen, ad d-tinim ṛṛay-nwen, d acu yeǧǧan la JSK ad txeṣṣer-d, xas akken telɛeb mliḥ, leɛben mliḥ, d ayen i yesxewwifen d Ɛeddadi blessé. Bambouk, toujours, c'est le meilleur. Voilà. D waki kan, d waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil tameddit, pendant la journée, diɣen ma yella kra ad t-id-nawi, ad wen-t-id-nawi. Tanemmirt-nwen. Ar tufat, anda-tt la caméra, la caméra dagi waqila. Ah, la caméra. Tiswiɛin ttxezzireɣ akka i heddreɣ. Ilaq ad ttxezzireɣ ar dagi la caméra. Tanemmirt-nwen, ar tufat.